Аилатәара иалагаанӡа адепутатцәа рыбжьы рҭиит ажурналистцәа рынашьҭразы. Уаанӡатәи Жәлар реизара адепутатцәа гәыԥҩык аилатәара аҽалархәра азин рырымҭеит. Уи иахҟьеит иҟалаз аибарххарақәагьы. Аиԥылара аартуа аекономикатә политикеи ареформақәеи рзы аилак ахантәаҩы Резо Занҭариа еизас идирдырит азакәан апроект шьаҭас иамоу. Иара иҳәеит Очамчыреи Тҟәарчали Галеи рраионқәа рырҿиаразы ари апроект аҵакы шыхадоу. Азакәан апроект иагқәоу ыҟазар, жәаҳәарада, аус адулахоит, досу ишәымоуп алшара уи аԥхьаразы, иҳәеит Резо Занҭариа ицәажәараҿы. Апартаментқәа нхарҭа ҭыԥӡам, урҭ рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа анхара азгәаҭаӡам. Аԥышәаратә проект иазԥхьагәанаҭоит 10 000 номер. Араионқәа рҟны урҭ рыргыларазы азин рырҭалоит аминистрцәа реилазаараҿы, иҳәеит Жәлар реизара адепутат. Многофункциональные здания должны соответствовать требованиям, установленным законодательством Республики Абхазия, строительные нормы и правила. Требования к проекту многофункционального имущественного комплекса, а также порядок утверждения определяется Кабинетом министров Республики Абхазия по согласованию с главами администрации Очамчирского, Ткварчальского и Галского района. Где строить и на каких площадках возможно строить, это прерогатива администрации Очамчирских, Гальских и Ткварчальских районов. Пятый пункт. Общее количество апарт-отелей многофункционального здания тоже ограничено. На три района выдаются всего 10 тысяч. Никто не построит 10 тысяч за один год. И сперва наверняка наши администрации, они также любят нашу родину, и все, как и мы, они сперва попробуют построить один небольшой комплекс из, я не знаю, 200 квартир, 300 попробуют. И бизнес тоже не сумасшедший, он не придёт туда, где его средства будут в убытки нести. Они сперва попробуют, есть востребованность, нету востребованности. Я просто для себя хочу сказать, если в Ткварчальский район кто-то в Ткварчал придёт, проинвестирует в строительство хотя бы двух пятиэтажек или двух десятиэтажек парк-отеля, я буду считать его героем. У нас есть возможность внести всяко разные поправки, которые возможно, да? Этот законопроект, который мы сегодня инициировали, группа депутатов, инициировали как маленький небольшой пилотный проект. Жәлар реизара адепутат Беслан Имырхәба иҳәеит, иахьатәи аамҭазы Тҟәарчал ақалақь азы апроект акыр шаҵанакуа, аҵыхәтәантәи 10 шықәса ақалақь иалҵны ицо рхыԥхьаӡара маҷым, аҭыԥан аиԥш зеиԥшроу апартаментқәа аныҟала, ауааԥсырагьы аусурҭа ҭыԥқәа роуеит, араион иаланагало аԥарагьы еиҳахоит, иҳәеит Беслан Емырхәба. Ауаа алҵны ацара ианалага аамҭа азыҳәан иҟан аҭагылазаашьа Тҟәарчал ақалақь мацара иҳадаҳкылартә еиԥш азакәан ауадақәа аархәа, первичка ҳәа ҳазҿу. Иахьа ача зӡуа, нас, ача ҭзыжьуа азауад иҳамоу. Амза анынҵәо, уалафахәы уаа ианроулак, иаҳҳәоит, хыԥхьаӡарала абас еилышәкаартә еиԥш, 1200 цыра ача рӡуеит мышкы. Уи амза акы, ҩба, хԥа, ԥшьбанӡа. Хәба, фба, бжьба, ааба инаркны 800 цыра рӡуеит. Иаанагои? Уи иаанагоит, ауаа ыҟаӡам. Азҵаара анцәырҵ Аԥсны ихы инаркны аҩныҵҟанӡа ианаҳзоу уи аҩыза аҭагылазаашьа, ҳара аҩыза аҭагылазаашьа уаҳашьҭыр ҳҭахӡам. Ауаҩы шьоукы ргәы иаанагоит, ауаа ганы инҳархоит, ҳарҭ аӡәгьы дааганы дынҳархаӡом. Иахьа шәнызқьҩык ауаа, аурысцәа зыԥсы зшьо иахьа Аԥсны иалоуп. Иахьа имаҷуп ҳәоуп ҳашцәажәо, иаҳбаӡом, избанзар, иахьа акрыфарҭаҿоума, ма асасааирҭаҿоума, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿоума, абри аԥшаҳәаҿы ада уаҳа џьаргьы иубаӡом, егьыс ақалақь аҿы ианӡам, ауаа ныҟәаӡом, иҳацәмаҷуп, ауаа иҳамоу асервис иахҟьаны, ари сервис ҳасаблагьы ауаҩы даанагартә иҳанаҭоит аҭагылазаашьа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит Аԥсны аекономикаҿы иареи аԥхьаҟа аусурҭа ҭыԥқәа раԥҵареи рзы ари апроект шхымԥадатәиу, аиҳаракгьы Очамчыреи Галеи Тҟәарчали рраионқәа рзы. Ҳара иҳамоу аҭагылазаашьа ҳхы иаҳархәар, аԥхьаҟа алыҵшәа бзиақәа аанашьҭуеит. Уажәаԥхьагьы иҳаҩҳажьхьоу апроектқәа маҷым, иҳәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа акомитет аилатәараҿы. Есть такой термин «трудовая миграция». Очень многие люди, вся миграция, 90% мировой миграции связана с возможностью найти работу. Вот что у нас делают жители Средней Азии? Как они здесь оказались? Зачем они здесь оказались? Зачем часть жителей Ткварчала переехала в Пицунду летом, в Афон, в Сухум? Для чего? Для работы. Я думал, что у нас работа с парламентом будет построена таким образом, что мы будем обсуждать глобальные вопросы, как людей обеспечить работой. 42 тысячи работающих, вот эта цифра у нас колеблется уже 15 лет. Я глубоко убежден в том, что мы в полной мере не воспользовались теми возможностями, которые у нас открылись после признания Россией независимости Абхазии. Мы достигли политического суверенитета, мы не смогли достигнуть экономический суверенитет. А эти вещи формируют государственный суверенитет в целом. Экономический суверенитет, он преобладает. Какое-то количество лет можно заниматься политикой, обещать, обнадёживать население. Они в тебя верят. Рано или поздно это заканчивается. Люди хотят жить сейчас, сегодня, давать образование детям. Аилатәара иалахәыз адепутатцәа ирыман алшара ргәаанагарақәа рҳәарц. Ауааԥсыра ргәы иҵхо зҵаарақәа ируакуп милаҭла иақырҭуоу Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы змоу апартамент аахәара азин имоу-имаму. Ари азҵаара аҭак ҟаҵо атәыла ахада иҳәеит, азакәан апроект аҟны ишарбахо ақырҭцәа апартаментқәа раахәара мап ацәызкуа ахәҭаҷ. Ари азакәан апроект жәлар реизараҿы иахәаԥшырц азы изцәырго аԥхьаҟа аус адаауларц азы ауп. Аиҭакрақәа алагалара еснагь иҳалшоит, иҳәеит Резо Занҭариа. Атәыла ахада адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит азакәан апроект жәлар реизара аилатәарахь ицәырыргарц азы. Я не меньше кого-либо люблю свою страну. Наша задача состоит в том, чтобы мы сохранили свой этнос, свой народ и дали возможность ему развиваться. Вот когда на сопредельных территориях разность потенциалов и уровней жизни становится очевидным, в государстве в любом начинаются негативные процессы. У нас есть возможность, соблюдая свой суверенитет, соблюдая свои принципы, соблюдая свои законы, опереться на возможности Российской Федерации и сделать экономический скачок. Анаҩс атәыла ахада Аслан Бжьаниа аилатәара аанижьит. Акомитет алахәылацәа ари азакәан апроект жәлар реизара аилатәараҿы иахәаԥшырц азы рыбжьы рҭиит. Уи алагьы иааиуа аилатәараҿы ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ахәаԥшразы ицәыргахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.